Le corps humain est un instrument complexe, doté de son propre système magnétique naturel. Chaque cellule est un transistor. Chaque cellule est une résistance. Chaque cellule est un condensateur. Nous sommes des circuits fermés. Nous sommes des émetteurs de photons, des récepteurs de photons. Nous stockons et récupérons des informations. Et nous faisons toutes ces choses avec notre capacité à nous autoréguler. Nous sommes la seule forme de vie qui peut autoréguler la technologie douce que nous appelons notre corps. Bienvenue sur Gaïa. Profitez aujourd'hui de 7 jours offerts sur gaia.com.